banda rin dyan. Isa lang, isa lang. Come on. Come on, let's see it. Kamayo, tinggal defense. Kumako, yung kapag gipit, kumako. Kumako, kalagi na yung papor. Robin nga, kapag yan, mag-blessing daw. Come on, let's see it. Yeah! Eh, defensa, tuon. Come on, next. Get up! Nice. Speed. Ganun lang, ganun lang. Wala mo na ha. Defensa. Sige, metong pa naman yung tumoran. Okay, latang lamang yan. Walk. O, pwede tayo na nandun. Walk lang rin. Lino ba? Napining ka mamatay tayo. Napining ka mamatay tayo. Sige. 3-2-1, 3-2-1. Kung isa-isa lang. 3-2-1. Ibuhatin niyang palo ini. Ready, ready. Atras ka, atras. Kamayo. Big space. Kuha ng isa-isa lang. 3-2-1. Get on! Let's see. Kamayo kapag ipito namin. Hey, ingay. Defensa, defensa. Ingay kayo, ingay. Ingay kayo. Pusa. Kamayo tong. Gawin yung best kaya natin na yan. Maluwag ang mag-practice. Ingay nga. Okay ba, DJ? Get on! Yung marugyan. Tangayo yung marugyan. Kukontrolan mo eh. Kamayo, anong kabilang kukontrolan mo yung bola mo? Talagang bola yun. Huwag yun yan. Tagal ka. Oh, dipesa. Chase position. Parang kalawak. Chase position. Parang kalawak. Kuya Jay. Kuya Jay. Kuya DJ. Shit. Guys, slow down. Work to the run, okay? Hey! Okay na yung isa-isa lang ha! Huwag kayong makapalpak dyan ha!
Nice score? 10-5 po. Okay, Last pitch! Take time, Jay. Kaya kanya ito. Cover, cover. Hey, baka muna mamalagwan na yung Joy Metro. Dik-dik ba? Pampila na yung bottom third. Kailangan marami. Job. Get on base. Let's see it. Okay, bravo. Okay. Oh! Ayan na! Hey! Okay! Nice! Okay! Galing! Tuwas! Tuwas! 5-6-10 yan. RBI. Dampol! 2-1! 2-1! Tuwaway! 2-1! 2-1! Relax ka, Jay. Kaya mo rin, Jay. Pitcher! Puso! Puso, pitcher! O, titas mo yan, pati kang tawag ang first base. Hindi. Diyan lang. Second lang. 2. One piece lang, one piece. O, ready. Jay. Suits! Jay. Okay, sige. Focus batter. Paper. Okay, siya. Ang ganda! Ayan. Last pitch! Okay, go, tabangin. Nice, tabangin! Okay, nice one. 6-10 po. Sining, takbo, gawa tapo. 6-10. Tapos. Jay, baka nita mo. Yan, gawa tapo. Salimpade, palo ka. 6-10. Top court. Kapangalan tayo sa limpade, tayo dali ay. Kani. Takbo yan. Salimpade, tapos batting order. Go, takbo, ready. Takbo, oy! Boy! Mini-score tamo ha. Mini-score tamo. So, Bye. Saub tamo. Bawi. Ano yung batter? Si ano po? Salimpade, tapos lapira. Sige, pili mo. Lamang tamo pa rin. Ijo, Dre! O lamang tao pa rin. Sige mo na tataya. Swing! Salimpade, lapira, bagtas, tamayo. Tataya. Swing! Tataya na ito naman. Sir, si Vince pa po, sir. Vince, sir. Tataya po. 6-10. Aba pa tayo. Uy, ingay!
Ingay, sabihin mo. Uy, ingay tayo, ingay tayo. Dick, log na ka. Ilang percent pa yung sa Ilang oras ang ma'am? Don't know. Bikes. Bola yan. Wala na kanya yung bola. Na. Saw. Ilang innings, sir? 7-10. Pansa. Gilas sa pulo. Bawi ka kaya bawa, bawi na yan eh. Duwala rin ang linog. Kita pela pasan mo ground ball, duwala rin linog. Bakit? Fourth inning na niya, sir. Top 4. Score taba. Let's go! Body, brother! Body! Batters, John Robic, Selim Pade. Let's go, brother! Let's go! Robik kaya mo. Let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's go, give me na! Apat may lamang. Apat ka rin, kahit na. 5 innings po. Robbie, go to one! Robbie, go to one! With the ball and run and run! With the ball and run and run! Around the base that you should go! Around the base that you should go! With the ball, D-Y-N! Gulay! L-I-C-E-Y-N! Want it, brother! Want it! Yan ang kapangan mo! Want it! Yan ang kapangan mo, Vic! Let's go! Want it, Vic! Want it! Ah? Eh, ito turo. Sinabi nila sa area. Let's go! Want it, brother! Want it! Want it, brother! Want it! Betong na yan! Betong na yan, boy! May binyagan niya yung Robic. Yan mo, nahirapan nga ako mag-live. Sino pa niyan dito pumapasok? Oo, tsaka si Kuya Mike. Kayong dala. Let's go, Bob! Let's go! Coach! Vicky ka na yung mag-coach ka. Vic. Wala na yung Yung ball saver. Ito. Bawi mo nga, bawi ha? Nung ginamit kitang punishment nila. Bawi, bokbok, bawi! Bawi, bokbok, bawi! Bokbok, bawi, bokbok, bawi! Uy lang po. Bawi, lapira! Ano bok-bok sa? Huwag kaya mo ito. Halo ko? Pinyong pa. Bibili nyo ba na? Bibili! Yeah! Let's go, brother! Let's go! Body, brother! Bati na muna. Bibili nyo ba na? Bibili nyo ba na? Bibili! Napin niya, Ben? Bibili nyo ba na? Bibili! Body, brother! Want it! Dito mo lang di ba eh? Gulay! Want it, brother! Want it! Let's go, bok! Kuya Tabs! Kuya Tabs! Bok! Let's go! Pakang kaya mo, Ben? Bok! Bok ay... Okay. Mike! Mike! Back! Tanah kini. Baka good Mike!
Tinigurin mo itong banting eh. Let's go, Butter! Let's go! Anong score? Let's go, Butter! Let's go! 10-6 po score. Let's go, Butter! Let's go! Let's go, Butter! Let's go! Dito ba DYA? Guday, guday, guday. Dito ba DYA? Lesay, lesay, lesay. What it, Butter? Wallet, What it, Butter? wallet, What it, Butter? What it, Butter? What it, Butter? wallet. Boy! Ingoy, ingoy. Let's go! Let's go, Butter! Let's go! Let's go, Butter! Let's go! O, tamayo. Let's go, Butter! Let's go, Let's go, Butter! let's go. What it, Butter? Wallet. Mike, 2 outs ha. Strike ka? Ha? Strike ka? Go, 2 outs. Hoy! Tayo naman! Hoy! Boy! Zero ah! Jay! Papalo pa sila sa Ano ba mo dyan? Ay, sagli. Mita, pumalo ka na. Ay, di pwede, sige. Sige, taya ka na. ayusin mo kayo, marami ka dyan. O, tulo. Jelor, ready ka dyan, ha? Ang dami siya na big. Bottom port. Dalawa pa na. Eh, play zero ah. Papalo pa tayo dyan, sila dalawa pins. Hindi siya, papalo sila, tapos isa na lang yan. Papalo nila na yan. Patay natin yung ulo. Eh, play zero ah. Eh, meron kami rin yan. Nakatulang ko. Eh, mabalo ko niya meron siya. Bottom port na. Jay, kunan mo muna. Pwede pili mo na yun, punta timid, may ang likuran. Kailangan nakuha mo ng adwang mo muna. Bye-bye, Ruby Prates na. Kasi may katurang kayo nasa gilid. Aha. Adjust. Adjust muna ako, Jay. Kaya naman adjust. Nice. Yes.
O, depensa. May iwasan. May kailangan po na may receive natin sa lataw. Jay, tagal ka itong, tagal ka. Sila na, Jay. Adjustment, tagal na ka. Hindi ka taya. Nice! O, dalawa na. Dalawa na, Jay. Unang muli. Tuloy mo na yung mga nito. Depensa. Doble, doble. Wala tayong labang kayang walk. Yan ka mamatay na ito. Sige na, bawi ka yan. Hey, depensa. Hey, pagtiwala ka sa sarili mo ko. Wala na napagkita. Kumakot pero. Kaya ano nga laban mo na. Laban eh. Ingat. Nice. Sige, sige, Jay. Alat ang labang gandong. Kaya me, kaya me. Sila na, Jay. Kumaka, kumaka. Hey, kumaka me ito. Wala na. Sayang, sayang. Baka rin akong kuya yun. Sige na, sige na. Nice. Oh, yan. Jamet tugi-tugi, Jay. Jamet tugi-tugi ito. Pitcher ko yan. Kunan mo na, Jay. Out! Four balls. Hey, 4 balls. 4 balls eh. Jay, dyan ka bang Beto? Sama sa Beto. Atras mo, atras! Jay Lord, atras! Atras, atras! Sige, dipesa niya, dipesa niya! Hey, dipesa, dipesa, di rest base! Sige, Jay, lalaban walk to. Nice! Sige, mag-take one. O, depensa ha. Rest base ha. Okay, stala. Duan na, Jay. Duan na. Dipes, sa duan na.
O, 2 outs, 2 outs. 2 away, isa na lang. Nice one, nice one. Nice one, nice. Kuya Jay, nice pitch. Puso. Hey, 2 outs na, 2 outs. O, ready, may palo. Opo, ready po. DJ, labanan mo, taka pa na bolo rin. Yung mo labanan rin, Jay. Yung laban. Laban. Labanan niya yung bota makali, Joe. Okay, isa na. O, isa na. Eh, lalo niya bota mistilya. Lalo niya mo rin, check mo rin. Paul, bota mi check yun. Ibo, labi bagya, Ibo. Labi bagya. Eh, J-Lord, labi bagya. Yan. Oh, labanan main ni Jay. Metong na, Jay. Metong na. Ako na muna yan. Laban, pitcher. Pasok mo! Sige, metong na ito. Ipo! 7-10. Sige, metong na ito. Score? Ibo! Ayan yung makuha ka rin natin runner kayo niya. Check mo kanita. O, sige, Jay. Kunan nyo na yun eh. 2 outs. Go away. Jay, labanan mo na ito. Sige, may place yan talaga. Jay, kunan mo na. Nice! Kasi ka na, Jay. Makanita mo, Jay. Kasi ka na. Sana. Hey, ready po ta. Still yan, ha? Manalang. Okay, hindi ka kanya. Focus ka, Kenny. Oh, defense. Okay, dalawa na. Nice. Oh, take time. Best pitch. Take time. Best pitch, Jay. Okay! Gawa tama kayo ni. 7-10 score siya. Sinong bat? Okay, 7-10. Takbo. Sabi sa Rayo Mall. Tabangin. Last bat laban eh. Okay, last bat na natin, oh. Kenny, takbo. Dito tayo. Batter. Ano yung score? Kentry. 7-10. 7. Takbo. Gawa tama, padagdag mo. Jay. Jay, pare. Jay. Lempater po yung bola na.
Pero masyado. Okay, Nitam. Relax kayo. Enjoy the game. Enjoy the game. Dagdag ka pa. Sige, enjoy ako na yung relax tamo. 10-7, alam mo. O, hit and score tamo, ha? Gawa tapa, ready? Gawin niyo yung best yun. Pero enjoy mo. Enjoy Score! Sir, ito bang lulo ba? Ay, Pinong Marvin eh. Di pa pamarugan mo yung Dilara. Sige, sige, balo mo eh. Ngayon, nung inemaro, itaya mo yung Dilara. Gawa, gawa. Gawa. Jake. Right shot, last shot. Sabihin mo, dapat shot malapit. DJ Marugda. Jay. Jay, sino magkukot? Jay. Nakakabata nga. Tutukan me. Jay, tutukan mo. Jay, tutok. Yun ang katuwin ng Tabisora? Yung mula wa, was. Pati order tam daw. Kaya ganyan mas, hindi kanya please yan. Julius, kalinya, pakas. Kalukubok yung isa. Buk, sige, ulit. Buk, sabi yun. Ingay ha. Jay, focus ha, focus. Dito. Let's go, Butter! Let's go! Let's go, Butter! Let's go! Relax, Jay. 9%. 7% na lang Ito ako. kami. Bilis mo lobot ah. Good up. Ay! Sige, ayos mo, ayos mo. Paborin mo na yung mga pipiling. Jay, relax mo. Jay, relax. Si Jay, tatal lang ako kasi. Sabi ko kaya Pare, dalawa na. Eh. Let's go, Butter! Let's go! Tutukan Memo. Let's go, Butter! Let's go! Let's go, Butter! Let's go! Manong yung call. Talagang manong yung call. Bura mo na ito. Yat, focus ka. Go, takbo! Seven % na lang, kuya. Sige, Tabs. Laban mo lang, Tabs. Anong 7-10. Isipan na yun sa tol, pero Hindi. Baba. Jay. Depensa na lang. focus lang, tabangin. Let's go, Butter! Let's go! Want it, Butter! Want it! Good eye! GWDYE! Gulay! NICYE! Want it, Butter! Want it! Halaman power bank, kuya. Power! Tabs sa bangkala, kita mo na. Ganda. Sige, okay lang. Ba't pinapanood mo? Sibulan. Patulang mo, sige. Di ka nacho daw. Ay palagan tol. Palagan mo. Cheer! Let's go, Butter! Let's want it, Butter! Want it! Tabs. Uno ka. Tabs, focus ka, sige. Hindi lang pinapalo. Kuya, Paul, may baliktad yung camera. Paano na yan? Ulo, kalayo. Depensa na lang. Yan ang laban. Ay, Samsung. Depensa. Lubo na. Kapalit na yan. Day, na yan. Robik! Kuya, ay Kuya Paul. Kuya Paul! Ay, okay lang yun. Euro. Depensa. Tabs, bawal dyan. Jay, baba na rin, ha?
defense ha, defense. Last na yan. Last. Tatlong out na lang. Last ini. Awo. Hindi, yung pukol mo talaga, Jay. Yung pukol mo talaga. Biya mo ning... Best mo, kuya. Jay! Best mo, biya mo na again. Last mo na again, kain eh. Yan yun naman masintang balita yung Kuya Racho. Vince! Lefty! Jay! Yan yun masintang balita yung Kuya Racho ha. Sam, lumapit ka Sam! Sam, lapit! Lapit! Pangilang battery. Depensa! Ay, pangalan, sir. Depenso! Depensa! Okay! Nice one! Pagangin! Baka nung kunin mo! Sa'yo na yun! Baka mag-1 throw pa tayo. Isa na! Yung may bay ni. Jay, yung may bay ni. Sa'yo na yun anak. Ready, depensa! Rapers, run away! Bayo na rin batter. No walk ka to. No walk. Jay, bayo na rin batter rin. Tagal ka. Relax. Doon dyan may masanting balita ko yung Rats mo. Nice pitch! Oh, dalawa. Balitan mo yung bola po, tapat mo siya. Dalawa na! Isa na lang! Ready po na to, runner. Ready ah, palo yan. Strike ko na. Ako sir. Siraji! Okay! Oh, save man! Nice! Isa na lang! Kuy Jay! Puno mo na eh. Isa na lang! Ready, hindi niya palo yung block. Outfield, ready, hindi niya palo. Ready, Last battery yan. Bayo yung pang batter, sir. Hindi niya palo. Kalaban yung kingkaya. Hey, tikto na kayo. Tikto na kayo, sopan yun eh. Tara. Nice pitch! Depensa! Yan na! Nice! Nice one! Ganda, nice one. Yaman na kanora, intro ano? Pakanan
kanin eh. Finish. Oh, mali mo. Mabu. For the third! Ore, gracias! Gimana? Nice speech, bro. Nice speech. Yes. Nice game po. Nice game po. Nice game po. Okay. Wait, ako papalakpak eh. Ako papalakpak. Ito yun, shoutout sa girlfriend ko dyan. Ma'am. Mikaela, batak ka lang. Ay, tama, Ma'am Jean. Mula sa Region 3, nakalbong salamat! Yun, no? Karen player. Karen player. Alimayer ka na. Mula sa Region 3, Nakalbong salamat. Baba na kayo sarap. Oh my gosh. Kaligyan ko. May batman. Shoutout, may batman. May batman. Ay, napapapala dyan, Paul. Wait lang, pagpipicture lang. Yun. Huwag mo siksikin, boy. Right ko ah. Tumawag kang bagyapat sa ng po na mabuti siya. Pa. Oh, number 3, Region 3. Okay. Oh, number 3, Region 3. Okay. May mga di ko pa ka doon. Pero mag-chill pa rin kay. Tragenta pa, libutan. Oh, shoutout din orang. Oh, shoutout din pa yung bata mo, tol. Yo, shout out Angel Lozano. Shoutout din pa yung bata mo, tol. Shoutout sa bebe ko! Oh my god. Shoutout sa bebe ko dyan. Shoutout kay mama ko. Nanonood sa pinaka-love ko. I love you, mama. Arian, alam mo na. Last run. Dasal mo na. Padasal. Last na balaro niyo. Gian, last. Gian, sa'yo. Sa'yo na. Ikaw na, last ka po. Sa'yo na, ikaw na. Ikaw na, last ka. Last ka na yan namin makakasama. Tabagin. O sige, tabangin. Tabangin niyo. Yan yung boy. Sige Ikaw na. na. Hindi na. Ikaw na yun. Panginoon po namin Diyos, nagpapasalamat po kami na napakarami dahil pinanalo niyo po kami, Ama. Nakuha po namin ang bronze medal. Ama, pinapasalamat po namin ang lahat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng lakas ng loob. Ama, uuwi po kami, naway pakiingatan niyo po ang bawat isa sa amin. Pakibasbasan niyo po ang aming coach, Ama, dagdagan niyo po siya ng buhay na kanyang kinakailangan. Ito lang po ang siyang magalang namin hiling sa paan ni Jesus. Wait lang. Oh, simula pa lang to. Journey. Let's go to the next. Shoutout kay mama ko, I love you. Ay, sorry coach. Guys, we're the bronze among peoples. Linya. Bye-bye guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.